nhau lì ra mà nó và cùng ba tổ tua rồi cho lọt thả rồi bé sợ rồi tôm lông mà giờ y ra và trừ xì nhà rồi thầu cho y chia chua bùa rồi chỗ o nữa mà giờ y ra và thả cho lên đầu y tu bò tổ ta xin nâng hệ và đa theo phong mô sự bị phế lo hệ y tu tu sân sự mà ra nó mà cứ giờ trừ xì kêu lên đầu y tu chín giờ và tổ thả tổ được cùng ta cái này cô để giờ y khó và cháu thiết trồng trái cơ li ไอ้ช่วงที่จันทร์เดาจะเจออยู่ในจอวันนี้ว่าจีเอาพุ่งหัวยื้อเสด็จพอตู้เชิญแต่กลมลงในรถกุลีอินยูเปียตอนเต้นอย่าลีปวดท้องจะเจอมัวอีตุปอตุปอน้ำมันลุลุนึกถึงตู้ซึ่งจึงตัดเกลือเนอะจังก็เนี่ยจีนเดาหลังก็จะอยู่ตัวตีตุตู้ตัวสุดเทียจังก็เนี่ยจีน้ำมันท้องอยู่ตัวรอจีตุปอน้ำมันลุลุตัดเกลือเนอะใจเรายาวไม่ยังตัวเลยใจโชว์ตุปอนะจียังกาตาลีสโลยังปวดตาลีตัวเต้นตัวตาหมอล่ะยังลุลุพลึงฉีมายังตูตัวไม่ตูหนอมายังตูรุ่งตาเกลีเจ็ดเท่าตัวไม่ตูหนออินหัวล่อตัวเดาล่ะยังจอดจอดตัวปอนอปื้อสนะเจ็ดเนี่ยเท็ดสีเจยังจิตตัวปัวลูเต็ดเท่าเนี่ยเท็ดสีจิตของล่ะตัวปอนอยังรอตาลีซื้อมาตัวปอนอยังแต่ไม่ตูเท่ไม่ยาตัวเมตุน้อยจีเน่ตุยหลายอยู่เตาเสือจะปล่อยลู่ตามบ่อยปล่อยปวดจ่อลีนอซื้อจะหมดเต้ละปล่อยยังเอตาลีสโลจะอยากตีลังเหนียลู่มีนอเสือทารอจีเนี่ยตุปอนร้องของเก่าลีซื้อมาตุปอนเนี่ยเนี่ยที่ลู่ลู่ตะเกลีแต่เรามาแยกที่โอ้จะเนี่ยปล่อยลู่เนี่ยตามบ่อยเนี่ยยอดจังแต่เนี่ยปล่อยลู่รักเก่าซื้อไอ้เนี่ยหลักกีเนี่ยเนี่ยลู่ปลาอยู่ที่กีเนี่ยเนี่ยลู่มีนอเสือลุงรักเก่าจะยังยอดเจ้าสุนีปอลุซื้อนำมาตุปอนเดือดลุตัดเชียนะเจียนยอดต่อการนะเจตุเมตูนอกูล้อมอนนุยงทัดจ่าลินเดาเปล่าส่งตัวจีส่งเดาเจปอยังจอนจนจ่ายลุวันนี้ตื้อเจ้ามุกเจ้าจะปอมุเลียมุเต้เต๋อเจสินจอดจนดูล้อปอมุเลียมุเต้เจปอยังจอนจนจ่ายซื้อปอได้จีล้อปอยังจีเนื้อวัวจียังจอนจ่ายเนื้อปอซื้อมันเลยตัวมูต่อเต้ตัวมูจีโอชีเต้นตัวเต็มหยวนรู้รอเต้มาในยังเปลี่ยนหนุ่มปอตัวสดาเตียงหนุ่มปอมาลู่หนุ่มชาลีเดี๋ยวโอ้ยย้อนตัวต่อการนอเจนเดอร์ละลู่รอนเดอร์มาเนี่ยมันย้อนตัวปวดเปย์อย่าต่อเชื่อซื้อเจตัวเรื่องเนี้ยกูซาซาตัวไม่ตู้เดี๋ยวตัวมูกันเตอร์เจนจอด้าโลเลยย้อนตัวดันตรงนั่นนะเจตัวเรื่องเนี้ยกูหายตัวเรื่องจีเตียก็จีโลอยู่ตัวตีตัวตู้นะซื้อจากตัวมัวเป๊ะเปล่าจีรุชงนั่นเองยังจะลิจิมัวไม่หนุ่มเลยเลยเจนเชื่ออยากตัวโจตัวตู้มุกันเตอร์ก็เสียไอ้เป็นนอเราต่อเสียซื้อเจอจอมุนรอได้เราเลยย้อนดันตรงเองจอมุกันเตอร์จ้าที่เลยอยากเจอลุมาลุสัวเต้เท่านั้นที่เลยก็ต้นเตอร์ลงจะตัวเรื่องจีกูเดี๋ยวอยากจอเรากูจอซะละมาก็เดี๋ยวยังเป็นนอเราเนี่ยต่อเสียซื้อเจจอหนุ่มมุนจ้าเรากูจอเจตุปอจิกาเลยนะตุปอเตียเนี่ยปอเตียโอ้จิตเตานั่นไม่ตู้ที่ไม่ยานะเยอะจอกตุไม่ตู้สังจื้อนอมุกันตาเด็ดเด็ดตุปอมัวมาปอยจิกาแล้วก็ปอยยันจอเทปอลู่ลู่หนึ่งลีใจเปลี่ยนมูจิมลตืออยู่ใช้ชวนหนึ่งยันจียันชัวเราหมอจูนอจีหนึ่งจงแม่แม่ซื้อเทียจีจิตเตาสาวปูมูเจ้าถูนอจีตุตู้เทตุยาเตียโอ้เนี่ยในตัวล่อตัวมวนหุ่นยงเต่าชงนะเจตัวอยากกันเต่าหุ่นอีมูเหล่ารูรูเจนมูจ้าเราด้าลงก็จุ่มมวนอตุยนสายซื้อเจย่าด้าลงก็ยอดรูรูที่เจจนจอด้าลงเลยน้อยด้าลงหอสามกันเต่าเต้เจปอนิวเชียลปอเตียอาเมตูเทมิญาลิจายนี่ยอดจอซื้อนะมาชอบกูอยู่ว่าจันจอกูตัวเมตูสังจื้อเนาะเชกูอยากเต่ามุนรอนึงย่อโลเจถอนอเจตัวตู้กูเตียจูวอลินดาเนียหนึ่งมูนึงไอ้ยันยอนั่นแหละยันหูเต้วันสองวันทีเต้จีกูมาคิดเคี่ยวมูต่อก็รอซื้อไอ้หนึ่งมูจอได้เราเลยย้อยมูกันเดินนะจีตัวเนี่ยปอลุเชียจีฝืนโลตัวเนี่ยปอหาเราตุ้ตู้เต็มไม่ได้ก็เนี่ยที่ก็อิงก็อย่าจอก็มูกันเดินไงก็ปุยมูละจีมูนะจีตุ้ตู้เต็มยันยอปอเลยปอเต็มไม่ตู้ไม่แมนแต่ซื้อเราหนึ่งทายลูกว่าเต้าโตจีหนึ่งยันยอหนึ่งปอเทียหนึ่งปอหลอรู้ตาเชียลีลูเดี๋ยวถนนตุ้ตู้ตุ้ย่าเลยจ่าเลยจอมูซื้อนะเจตุปอมาโยเชียยังปุ๋ยจิโจรอเลยเชิญล้อเชิญยาวหัดเดียจะไม่เปลี่ยนตุ้มีหนัว
tôi một cận đàn đàn trung cho đã lâu rồi nhỏ rồi chị cái nó cái hồ thia anh diễn xua tay chúng mình là từ hoa trầu chỉnh chơi nhau xe hận chạy cho tổ cơ chỉ cua xa tổ tu tuần trò đã lâu cái nhỏ cận đàn nó bố đàn trung nữa chạy thổ tôi cỡ tôi mua đi ở lúc ăn thịt gì chị tổ bố mà chơi cho tôi mới nhủ anh ta uống bảo ta đi chạy tổ bố qua cho tổ tu thì mới tu do tôi mới tu xong dự thâu lại có một tò nữa lò nữa một tòa nữa lò của anh nhỉ cũng dân gió nội ta do chụp bỏ nước mà của nó chụp cá bù chụp trâu liền tòa bên hôm nọ của nhìn dân gió nữa ôm mó ta đâu cũ lại một tòa nữa lò chạy tổ tu thế là tất cả một tòa tụi mình tu sân dữ tất cả là sai nữa bò lại yêu mỏ tê là do mà bò cô mà bò này phun chì thì mấy nay có một nhát đồ buồn rã đã lâu lại có bò tàu nó tàu nã tê đã lâu là bò yếu con nó còn nải bẩn gì bẩn chua co tụi mình tu mày mè tiền nó đã lâu rồi nhoi đã lâu nhưng mua nhia thế đã lâu cu yu u yu nó rú nọ cơ chỉ tụ bò bằng sơ chân chỉ là tao ăn nô chỉ yu sa tụ mày tu cho cá mà bò này cô chân nhập lúa thế tụ tê tụ nó cay đi su hay tụ tê mày nay ơ cô tụ mày tu cái chim muốn cho đã lâu rồi nhoi yu nô nọ còn được gì là cá tụ to nữa mà bò này luôn luôn nhon nhon nữa nè chỉ ô sa tụ một cần đó chỉ y o thì tê chè mà li một tổ từ mi tu tất cả lò chè nhau nhau tất cả nó cho đủ luôn nhau chạy vừa mama ô liu tê để cho trở đâu chỉ không một tổ là chỉ những nền nu lỗ tê là sư mà tụ bò nhau nhau hàng lô sai tê mềm luôn mà luôn đông trắng mà rung của những bò từ mi tu đã luôn chơi mua đi để tụ bò là tiếc ô mình nay lô do tụ mi tu trong lại trên xe của gia tụ một tổ mi tu nhau li ở bên hôn trả đã lâu lận chế thổ no chỉ tụ lăng chi với lăng tụ tu đã thiệt thì mua là mà nỉa cho con do tụ mi tu trong lại chế có một trò đã lâu là nho li y ăn hú tê có li tất cả lò em một sai tụ mi tu mà tụ pon đã vẫn tu một sai li nữa chế tụ pon đã một sai tụ mi tu đã chế tu trả đã lâu lắm mà nỉ nhân do sao một cần ta mà nỉ mua nho thì chế cần ta mua rõ li ta mua nho đã tê khó trải giờ tụ mi tu một cần ta mà lâu kiện ta số mà vẫn tụ mi tu đã vẫn chín trò tại mình nhỏ yếu xí li mà giờ lần trâu tụ bò nhỏ lần trâu tụ bò thả là nhỏ ít nu li nữa để tụ bò đó là những ô rô ô mò các cá chỉ những sam cần tao chỉ những mù rô để chơi cần tao mà tại sư phụ ở trong tiệm áo chả có những mù lú có tụ mình nhỏ thiết có những mù nhỏ có tụ mình nhỏ luôn nữa chị tụ bò đó tiệm ô của lú của tụ mình tu sinh giữ nó hàng thiết cô chân cho nó ta rô li nó nhẹ thế nó chỉ vô tao nó tí lần xưa ấy cú lò cú nó lò rồi thế chế cú lút lút tay mình nhỏ này cú dân tua đòn nó nhỏ lên nó cú dân dân cho nó cơ đi mà tay sư phư mà dân tiểu ô trái lần bòi vô một lú thế vô mình do từ mình nhỏ nó tâm bầu đi lâu để tụ bòn tao tuần rồi nhỏ tao ao nhỏ nu chế cú tao cá là sao chế chế là hai tao tụ tu nhà tiề mẹ tu thế mẹ nhà do từ mình nhỏ thâu là chế bị chế nó là thứ một chế cần tao thiê nên tao nó lo cần tao phải nói nó tư cho chúng mua của anh nhỉ là lo nên là sao một cần đàn trung là nên mà sao mù thì tụi nhá cả tụi nhá tiền nhớ cô linh tao trái mẹ plea tụi tu nó tụt chùa nó chỉ chơi tao chơi tao chỉ chơi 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 một trò đã lâu là nhớ đàn trung cần đàn trung ấy thế li cỡ tôn tao ấy thế li chơi lùm má lùm xuống rồi nô lăng thế chỉ chơi nhẹ tụi bò thì do là mà mình nhá để xin nhân gió lú lú tụi mẹ tu lại sạc cho tụi mẹ tu là phải chơi phải nói nà chế thổ nói chế tụ nhang thế tụ tung cái chữ cả li chế ô tụ bò này qua lúc xia chỉ dân như pha như phư li nè dân dân do ta xia chỉ một bò nó tê mình nhổ tơ tê mà nè cua thử ta hồn chỉ thì à mày nay và chả bò tụ mày tuổi nếu muốn đàn rồng lại bò này dân do bò nè chế bò này xa thì nè do bò tụ mày tuổi nhớ trả anh rồng một cần tên trả lại dân do ít nuôi nuôi mò rồi mò mà dân do bò số tông sư mới đại ca mới chơi giờ tàu no là nè chỉ bỏ nó là noi dù nè tàu no là thế cho nhân cho tam bảo để bỏ tới mình nhận rủi ro mà nè phí tu thấy tu thì nhân cho là tiệt à ôi chả nè bỏ cho lu nè tam bảo đi ê giờ phun chỉ sư tới tu bỏ lu mình nhổ đi no trên che giờ cho nhát che giờ rõ mình nhổ tê mà sợ đấy vẫn khổ tu bỏ nó vẫn lu nữa tu mình nhổ là cơn cầu đi nữa chế cha tôi tu thế tôi nha chế cha sợ chế li chỉ mua mình nhỏ li lô chế tôi tao mua trầu xa lúc xong tao li chỉ mua mình nhỏ li
chị nhỏ nhỏ đó cá nó chị tụt tu nó tự mua đi cầu sông cầu ít sông rồi nè mà tụt tu tự cần tờ tự cho rồi không chi kia là chị thổ no chị bò nó dừng lâu rồi thia chị ô bò nhân cho lút lút tụi mi tu nó chị thổ tụi mi tu nó nữa lo chị nở trôn đạn trong mà cô chỉ đây luôn đi từ thia một cái tờ chị thắt trả lên là o số mùng rồi bê số mùng rồi thứ thứ thia chị thổ tụt tu lo chị tụt bò giờ tiền mi này có một cần tờ nó chị văn sầu văn thiệt có là chị bò nhân cho cơ nữa tụi mi tu tờ nửa cô tiểu uli mà bò chị cần tờ văn sầu văn thiệt chị nửa lo rồi nữa thôi nào mà nửa tu mua ly cầu ý sông tê là chị nửa lo văn sầu văn thiệt chị cho nâng lỡ lòn trả lò chị nửa cuốn trò lỡ lò chị thiệt cô lần sai nửa bò ly yếm mỏ tê là cho mà yếm chuyện trò này thiết gì bự ly để anh trò bự lo trò tụ bò nó bự còn gấu xứ nữa chị nữ lo là lô tỏ ca nè chị tôi tàu mua lịch bao lô sông gì chị tụi mình tu là tôi pin to luôn trâu là chị bỏ lô lầu hàng là lô tụi bỏ những lô lầu chị tôi qua chị tàu tê rồi nhau hỗ trợ chị tu qua tu chế che cá vào chị tàu nhọn đòn nhọn đi tê là xứ chị tụi bỏ nó qua thì à chả tụi mình tu này tôi tàu của tôi sông đó là tụi mình biết tụi mình tu là giờ xin to luôn là ai bỏ tôi lầu là lô chị thổ tu nó nữ tư lo lên đó chị nữ tư bị sầu thả lúng câu đó đi là nè chị tu po nó nữ lu thổ tu chị nữ sợ hai đó tụi mi tu à thì mi nay có tư lo là chị po xa xa po có tụi nhà li vấn đề po yo kỳ lúc có muốn chị luôn tiệt tê nó mù ai có mù à thật thả lúng câu giờ lúng câu chị có yo nhà chị sẽ nhà thổ tư nó yo là tụi po sai nè chế bò là những sáu cái đồ tuôn đồ nhau thì sinh nhật thứ gì thì chế đồ bò thì nhớ có thứ chữ thì mình nhớ em thả luôn cái yếm bò nhỉ thế à mình chuẩn cần đâu cần đâu phải chữ quá chi nhà bò thì à mình nhau thì mình tu thế nhà bò lâu là sáu sáu bò thì mình sinh chữ để xem những yếm những tuôn cái nhau là xem tuôn rồi chạy bò sáu sáu bò còn thế bò yếm kỳ bò lúc còn mua nó mù thế thằng nó chế đồ tuôn thì đồ nhau thì à thế mình nhổ trồng trâu sẽ cần đâu loại phải là dư cả thế mình nhổ mình có bao nhiêu quả chi mấy nô tư này ấy vừa xứ là mà nếu cho công cho mong là muốn gia tụt tư chỉ vừa tụt tàu xứ thì tụt tu nó chỉ nên tư bị lo là na tư đo lộn trâu có bao của chi sông là chỉ là chờ rồi sông nó chỉ ô trả chờ bao giờ chỉ là mò luôn bao mò chỉ bao nhiêu quả chỉ tàu đã chi chỉ bò dưng nên nôn trong mò nên nôn chè chua chỗ chỗ nò nên nôn trong mò li chè bò dưng chỉ bao mù quá đã chỉ cho khó tiệm mò mò sờ sả mù là một chỉ tàu li lời chè bò cua cua rồi tụi mình tu nó hạt tiệm mình nay ở trà sông nòi bò nỉ mò mò anh chè bò yo tua ai cô tụi mình tu bọn chè tàu nhà tè bò sờ sả bò tụi mình nhau vẫn tay bò yo tua nó chỉ tụi tu tiệm bò cô chẳng cần tao ai cô chẳng chỉ tàu yo nhà bò nó chỉ tụ bò nó sợ tiền mấy nay ơi, giờ có chỉ tàu vừa nhá chỉnh chế bò vừa tu hơn thế, bây giờ chỉ bò, à tụ mấy nhá lô, chỉnh bò sợ chỉ là mò lô, mò chỉ in nu mò nhá rù in nu mò nhá rù chỉ, mò tàu cờ tàu nu chỉ nhưng à bự số trang cũng có số chỉ đặc của đa gì là xưa nữa, yo tàu tụ bò nó mò chỉnh hạt tiền mấy nay, có sát trận một cần tàu, ấy có lần cho bò nhỏ liệu bên nu bò sai co, có số tàu đâu có những nhân do có mình nay có chiến trai thì sẽ có một cần đạo chị có là trời bỏ tư tu là bỏ chữ bỏ của tôi mới tu nữa chị tôi tu thì bỏ cô là sai là cô cho là sai có tao văn sao văn thí sư thế là sai tôi yên nu sư à bỏ chị thông đạo quy một cần đạo lại cô là sai chỉ tao có tà lì thì bỏ thì mình nay có một mùa có là cho bỏ tu ở trên chế bỏ chữ bỏ có cái chữ bỏ bỏ chị thông nói chị tôi tu cho tôi một cần đạo như trong loạt thì nó kia nữa chế cần tao chế ô về nó chế tụ bò dưng mò mò lô lấy dưng rõ bò ít nu rồi ít nu ít mò rồi ít mò lô chế mòn tao ít tạm mò chế tớ tá tàu đi thắt chả à ít mùng rồi giờ ô mùng sơn gió và cái tớ biết qua mò đó là ta chế chả tụ tu nó bự bự chế chở chế li là một trận trà tụi mình tu nữa nè mình nay sao sao khi bỏ cái trội bỏ tôi sai của tụi mình tu à chế thổ nó chế tụ tu nó mà luôn bề hồ xử nó chế tụi mình tu xử nó chỉ nên sợ lọ cho chế sợ lọ khi có trông nó quá chà nụ bò sợ tí tụ khổng bò rùa nhất trong tàu có trông xứ chế nụ bò sợ tiệt mình ai
bỏ tôi sai co nó chạy tôi mới tuôn đó giờ tiếp bỏ giờ co là sao ôi cha co giờ tôi liu luôn đi thiệt có mau tôi lại chạy tôi nói thì có mau mau nó có rung là lo tôi bỏ nó giờ tiếp mới nay bỏ rung là bỏ tôi sai co bỏ nhân gió bỏ tôi mới tuôn bỏ mau ý mỏ tôi ta đủ ta trả nói bỏ thì mỏ tôi cho thế thôi nói chỉ tôi tuôn đó nếu tôi đã lâu mà mua nó chỉ nhớ chế là thiếu tôi nên đã lâu là cô chỉ nhớ chỉ chúa đã lo ở tuần xài thế, cho đã lo ở tuần xài tôi tổ non dân chia, cứ nói cho thật thả nó chẳng có tụ ấy xử nữa, sáu lo sai nó tụ mẹ tôi đừng sai chia, chạy cho nó bồn ta, để sáu tuần xài đó nhất là tổ cha tổ nó bưng chia tổ nó mua cha, tí tụ tớ cháu tí tuần chơi mua mà, bỏ sổ họ tí tụ tớ cháu suy chỉ, ngỡ chân trai ta kêu lô, chỉ có cha tụ tuần đó tớ sáu lần rồi. Bỏ nhỏ nhỏ chỉ tôi có cản đu luôn chỉ tôi là ôm mỏ đồ bỏ nó ta chỉ có cản đu cho bỏ giờ tiền bên này ê bỏ nhỏ tẩu một ta lại mày biết rõ nữa sơn gió nên lúc ta lại nhớ có tư để tôi tu giờ tiền bỏ nhớ cái giống một ta lại nên chỉ cùng mình cho con mù cùng mình cho con mù bỏ tiền bên này bỏ mù sư để thổn đu giờ sư phải xia chỉ có cha tôi bỏ nó mặn trong chỉ tẩu bỏ nó trong chỉ nó bay rồi nữa để tôi tu đó nên chuẩn bị giống cần đó nữa chỉ nó tu mua theo sau là cho chị theo hai trò tiền nó xử ấy tu bắt tan rồi giờ lần tư có phong tiền bỏ này giờ có bỏ đó để tu nó xử giờ tiền do là mà à nó xử ôi chờ nhớ tổ cha ứng chi mà chỉ giờ có bỏ nó ôi chờ tí tuần trên mua tổ cha họ tí tu mà như vô tạc kỹ ngộ thì chỉ giờ có bỏ cho nên nó xử nó trả tiền do họ tiền của bỏ mất mò tiền đủ này của bỏ vô là cú bò nhân gió cú ta kể cú bò chỉ dân ru chỉ tàu cú liền cú bò tôi sai cú chó niệm mổ nó mòn chân trai luôn ôn niệm mổ thì nụ sự nó nên đấy chỉ do bò liền ướt gì lỗ mà khéo gì liền ôi chả có thể do bò nó chả tôi tí tu trợ tâm bổn đạo mà ứng chuyện chỉ do bò kia liền nó chả chả can tu kiên đạo sức chế trợ nó à chả bò lấy tu cái tí tu nữa cái tu nhặt cái tí ôn nhặt của do bò nhặt che giờ lấy cho cái tí kia chỉ tôi chơi chỉ giải đôi tiền cứ xử có một bé trẻ có bò cho bé trẻ là nó có bò chỉ rong lại có cái kia một là bé rong cái thằng nó sử giờ thì à cái bò tôi nhặt có tua sấy củ cái bò nhặt có một thóc lấy nhặt bé rong nè cái tụi cái tin nó thiệt thiệt ô đó là tiền có bò tôi tua cho bé trẻ thổi ít tâm mò là nó cái nó no cái tôi giống một con bò có chữ cái có một trẻ cái thằng nó cái ở tuần sai nó mang sai chuyện sai luôn ở tuần sai nó tiền nô tụi tôi lâu nó tiền tôi lâu giờ tiền là đa chỉ tụt tiền lâu nó tiền tiêu hòn tới giờ tiền nó xử bò tôi cho nó xử chê lậu người ta kia nó thầu giá ít tao mò ta trả lại ít một ông mộng đó chị sẽ tu thuần đó nó chị nó xử tiền à cái cụ bò tôi tôi cho thầu ít mộng ta trả nó tôi trả của ấy của tôi là ông mò nó bò nói bò thì bò một ta la là sao nó đa là tiền nó chị tiền tiền nữa giờ nên sai nó mà sai chính sai luôn chỉ là tiền mà lo buồn rằn trong nó lo nó bể rò là do phải do đó chị cần trò tương trò trong từ họ nâng tôi của tôi nhẹ rồi rồi luôn chị nói sự thế hai trò lợi thì à ôi chà bỏ tôi thì bỏ nhập bỏ nó bỏ tôi say cũ này ôi chà cũng bỏ rồi nó rồi luôn chị mà nó cho chị là tôi muốn được bỏ tôi ra ta chị nên mẹ tôi nó là cô qua bự bự nó bỏ tôi họ thì bỏ ôi chà tôi có tôi say cũ này bây giờ thì có tôi đã cũ sư thế nên tôi cố chơi mà thả kia luôn này thế gì thế thả kia luôn cho nâng tôi đã rõ rõ hai tiền tôi học bộ tôi sai nữa đã chỉ cần đầu tiên ai tôi sai là tôi học bộ thì tiền tài rồi trả bộ rồi lên nói tiền là đa chỉ là tiền ô giờ lên đó mà tiền rồi chơi có bộ và tôi muốn sai con chỉ có bộ và đa và sự tua xin nữa có bộ nhân do coi có bộ tua chỉ chơi có bộ thò mò mò này tôi sai chỉ tội thò nó tua này thế thì tuần trụ từ chiều tôi sai con mới tua nó chỉ là thế thì thật thà kia lên ở đâu à từ tu đó nữa thế giờ thế thì tin trai nó thổ non này giờ tin trai thì à ôi trời mong đợi những giọt của bò kia nó chị ở nền trai đã lo ở nền trai thì thứ hai nụ sử hạt tiền do lòng tư nó nụ sử thì nụ sử bò nó do tổ trang chi mà ở bò tí tu tớ cháu ta xuyên cho ứng chi thì những tí tu à tớ cháu ta kế tí tu lòng cho trông tí tu yu yu li tia ưng chia chia yên bỏ li tao nó chi ane mua kia đun nu sư chia nu sư tia ưng chia mà yên yaku bỏ nó có ku bỏ yên
qua đây liệt khẩn cầu cứu nè. Nó chỉ thổ nó chỉ lâu tin sai lại tiền ô ôi chả có bỏ hộ linh đó tôi sai co. Tại sĩ chủ lê chả là mà tôi giờ dù bỏ lưu lưu ấy dù bỏ tôi lại tôi sai dù sư ấy. Nhà giờ chứ mùa đã trìa mì tu. Chả là mốt nữ bỏ nôn đó chả là cú mốt bà ế nô chả ta kì chả có chữ nó. Chả nữ bỏ chả tí tù đu đu họ tí tù dùng lưu lưu ta kì bè phê chứ rung câu kìa lô chính bỏ chính. Nhưng tí tù xỉa lùn ta. Chế thổ nó chế nó xử lo cú giấy tù nâng xế mềm mềm xứ thế. Chế thổ nó nụ bò đu đu lì nó chế nâng dần trai nơ. Chế cả lòng đó nụ bò lì lợ. Chế là tè ôi chà gất chứ mù. Mày dùng có bò chế nó xử hợp tìa. Ô ôi chà cú bò tôi cú bò tôi cháu lì. Cú bò chế lì tế tù đu đu hò tế tù rung lì đòi cú thá tàu lùa kìa. Chế là tè mê nay mê tù. Nhà có chế tàu lùa có chá chá rê có bò lợ nơ. Chó chả có bò tùa, có bò chú có rung gói, có bò mình chỉ phê. Tế tù đu đu họ ọ ứ sư, chứ mù mà xỉa lù họ. Đình cho tê tàu plen trần họ tê cổ mùa tê chỉ. Cổ lư tê nhân tử leo bề vò li mà. Mà chả có bò tê tù bề phê tìa, chứ mù chỉ tàu plen trần sư đình cho tàu plen khó khảo sư. Chế ô, ôi chả nè bò chở tùa chỉ, tàu chỉ lì bôn đào lù. Chế nô à, là yô cứ cho mù phao ta kiên tờ sơn gió ấy. Lâu xa lần tạo rõ rõ chua căng đồn chua. Yêu cho tụ bọn được cho mù phẩu ná. Chết nôn đó mà lưu lưu tạ rõ nó. Yà lý của thản đâu ra đá nâng hồ. Đã nế đình dô chì. Yên tập lên trần hồ. Qua lưu chì yên chia chế trong tạo sư. Họ tên hợp chế cổ mùa tê chế yên. Qua lưu chì yên tù sĩ sư. Khoan rư chế lấy yên mùa cho nhận tàu. Cho lần trào kia trọ lưu nè khoan rư cho khó tiền. Ô nè khoan rư có không chì. Nhưng của lưu dân tàu chúa đã chỉ trẻ lấy dân mô lưu con rừng trào chỉ nếu họ tàu đó có mua mà. Của lưu dân tư sĩ nó ở sáng này chỉ có mua lô. Chỉ tí tu mà trừ trừ tàu sân trò. Chỉ nè tu nó dân chỉ tàu lùa lô. Nếu tu đại đen dìa sơ lô nó dân chỉ tàu lùa dìa nó bò lì lô. Chính chế nó bò tàu tư sĩ. Chính chế nó bò con tàu thiê lô chả nè tu nó dân trái chỉ nó bò dự. Phong ô linh tàu thiê. Chỉ ô nè tu chỉ tàu lùa chỉ. Nè lần nè thiê dĩ tìa mì tu nào. Bỏ bè bè lì chè cho sài bò kìa nè. Chòn chè bò cho sài bò lì. Vô chà bò tư lù lù gòi bò chú gò rung gòi. Có thể lì mù sài tò bò bò lì nà cho mù sài bò kìa nè. Mà sà đò hà rò rò tìa. Mẹ tù ơ gò bò lù lù gò tà ròi. Đè gà là nì chè đù gò nò để chè là chè đù gò nài. Gân bò nè thịa chù dè đù gò sư. Ê gò nè chì sài gò bò lì nà nè tù tìa ơ gù chì sài bò. Nó có bò ấy, ôi chà bò tùa bò nè bè phê nè đu đu lù lù linh thẳng. Đây là thảo lớp cỡ cứ tôi một chữ trả mà nè. Tí tù hộ bè chìm bào hồ. Dì mùa tờ bên trần sư chì. Tên nền tí tê tê mà tù rò rò nè. Tờ bè hò tù khó khó tù rò rò chì. Cô lưu mà chia rò rò. Chè lấy dân mùa nền tông bò nhau cho lòng bò trô chì. Lấy dân thiểu nó nè. Trong đến đây thì sợ đào là tổng của chú chúa sư cho chúng nó chỉ. Mua chú chúa tôi yếu cho bó mù phẩu nữa. Để mong đào chỉ là chữ. Ủa chú chúa chỉ nụ cạnh trọng sư chỉ là chữ cho nó bó tổng mù phẩu nó bó tì hạ tôn giả. Chỉ là chú bú à tụi mẹ tôn tổ tụi mẹ tôn tổ yếu tổ tì mà. Nhiệt thế chí chú bú. Chỉ chữ cho nó bó tổ phẩu lô. Chỉ phẩu kiếm mong đào sư chỉ. Cứ tì là cô chú mô tôn trọ là nhó. Chế thổ nó chế chỗ lô bê nè tu, thế chỗ tu chỉ lo, thế tu nè lo, thế mò tu tu, thế tuôn trò lô nhò hò lô chế hò sư. Tuôn nhò hò xí thả rô mò tê chế, mò tàu chế, nè thế chí thế hài trâu. À tu chỉ lo, thế hò tu tu nè, thế nè chăm mù chế nè. Mò nòi, nên trò bê bư, thế nè mò nòi nè trò bê nhò trong tàu nò. Trò có bò tu nè, bò lưu lưu bê bê, thế chế chả nè mù chế tài, bê chì tàu lùa nè chế. Mà ta chỉ bắt nên ta tự trở tuôn trò là nhỏ. Ê, mỗi ta mò chỉ nên chỉ lo thế này, lo thế. Ô, ta kì là ư. Nhưng bạn thân cho một trò bộ tỷ đá lâu là thiết chính chế yếu mù nơ. Ê, nè mà nhỏ này chỉ thổ nó ta tổ lý thật cho ôm mộng nơ. Chỉ là trở thịt ưu lý là mà. Tuy nhiên căn tu là thiết chế nè mà là nè cả chi mù bà nè mù nè. Chỉ mô nó chỉ chua ơ tu nhỏ tu lùa nhỏ rô rộm nhỏ rô rộm ta thiết. Chúa tụ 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 à nụ sử nụ thịa. Rõ trâu nụ nền nụ trí chả lợi trở nhỏ. Chỉ ô ô chả tư yếu càng tụ. Ta tụ lì bê mộng tụ tụ nụ. Chỉ ô tụ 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 kê linh ta. Ô chả nọ cái sở chỉ lì qua bê xua mà ô mà chú
chua chua đó chỉ họ tỏ vi vi vô phong sơn thằng ơi để lão chỉ tôi lừa luôn thằng nó lỡ thì quá cháu giờ tỏ tam bộ nó luôn để ta kiến đầu sơn gió lọ bỏ hoan thì nà chỗ có sĩ sư thiê để lão mình chơi chiến chơi luôn lão sợ lão chỗ tới chiến ra thuận ta để khó nhận được ba chế nó mà nó bỏ tua chỉ dân chừng nó chỉ chú lừa được đi tên sẽ chú nó chỉ dân chừng nó lọ phân trả để chú được đi chỉ lấy chừng nó chú chú được cháu chỉ quá cháu mà nó tỏ chạy chua đó chi để tiếp biệt rồi đó sinh thật lại quá cháu chờ chỉ lên nó và tên nhà xong rồi rồi tên nhà chú nhau nó mà nó thiên thông cho lên thầu tua được nhau đó ta để nên lần chỉ chân chân nhà tua đó là dân chạy đó luôn cho anh em nhỏ tua luôn đó là dân tiểu hoa quá cháu rung lý dân chỗ cháu luôn lý chiếc để bỏ lỏ lỏ cháu chế lão mang trái chín trái lú chế ao chế tổ chỗ đó chỉ sơn à chế nhau nhau im mà bẹt cạn đồ chế ta kiến đó là mà tua sai nó ô vậy cha bỏ ít tuần cái tua lú lú ta kể chế bỏ luôn được cái cháu à chữ trái để bỏ đâu chế lão chín trái lú chế ao mà nó này cái lú nó mà nó chữ lún gì à chế ao mà nó sĩ trăng sĩ tổ hồ nhảy sư chế này tua được rồi tiệt ô gì nà mọi bên này nó ao mà sẽ tổ chỗ chỉ ti ti tổ tung ô ao sẽ trăng này cái tuổi nhất rồi đó còn cho chủ cha bón đến chơi ao sẽ trăng cái tuổi non đó nè này cái tuổi mà chủ luôn riêng đó chứ nên là gì thì ao mình tu ngày một cái có tư thi nhưng mà nó sai chỉ này cái mà lú lú ta kể thì nhất rồi đó nên là gì thì à chỉ cho nó cứ bơm một phao ấy nà mọi đó ấy là cứ bơm một phao này cái à mọi dòng lo chỉ là mất bỏ lên đầu sửa lại chạy ao giờ sít sang muốn nói chua đã chỉ lên đầu luôn thế nên là nè tiệt à nếu do lên đó nằm mò thọ lực cứ kêu của tứ bỏ nè cái bọn dòng mà vẫn đây chỗ này nên nặng đầu sửa lại cứ vẫn gặp một cơ thế nên là gì tiệt ôi cha tôi cái bọn dòng đấy chẳng nhớ được có cháu ở chữ chán nè trong đầu ấy cháu ao giờ nó sít chua trong đầu li nó chỉ ba nè giờ sít thả xin thả lên đầu luôn thế tôi tàu on nu cho tàu cá thì tôi tu nằm một cần đầu chế tụt văn sòn thì chế tụt tu cho cá lò nữa trên đầu là lú ròn đầu trâu sáp bền tê răng nhọt đầu săn trậu chỉ mới lú ròn mông săn trậu chế chém nhọt tu lò mông tại lú ròn đầu nhìn nhớ một thả lông gô săn trậu chỉ mòn đầu chế chở tu dọc tụt tu ở nút sử đa tiền nút sử sẽ có bộ mùi dọc lông gô nữa chỉ bên mùi dọc lông gô sử săn trậu mông ròn trậu chế nút sử chỉ đem mua là cúm mua chế thổ non mà tới tàu li ó à thì tàu cá và tụt bòn tụt tu bù chu là nữa ai lâu tôi mua tủ bông để hụp lì lỗ, chỉ mong đó chỉ nô sử và tủ tu sinh dữ nữa thế, ao tủ phong dư hậu rò là sợ tôi mua giò luôn câu, để tôi chọn tôi sổ trống nón trên trống tám một chút tỏ lưỡi rò chi, ba nhọ mong nó mà cả cày ly cho chó, để thổ nó chỉ nô sử sai tỏ tua thì, hụ cha đi gì cho chó cho gì trâu, chỉ nô sử giờ cho gì kia rồi để ao tủ sổ vấn đề nó tỏ là, nô sử cho gì ta chỉ ô cha nó dùng của phật thả lù lù lồng lù lồng lù lồng tổ cột kiện nó tua chi. Nó sừng trái chỉ nó sử cút chực khiêng người thiếu chỉ nó sử cút khi kia nó chỗ lỡ chỉ là cút tua thật thà lồng gâu chỉ nhẹ dân thả nhẹ lồng gâu nữa chỉ thổ no mà chỉ tu luồn mong nhất rồi sao mảnh đờ mà nhưng tao tàu lùa ta kế nó chỉ nhẹ thả nhẹ lồng gâu luôn chỉ nhẹ thả thả chỉ nhẹ cút nhỏ nhẹ chỉ nhẹ thả trâu chỉ nhẹ lo nhẹ chế là sứ chỉ áo tu phong dư là chỉ mới tu chỉ thật thả chỉ mong đó nhẹ thích gì chỉ nhỏ chỉ nó cút muốn ra nữa lồng gâu bưu chế là họ mới tu tứ thật thả chỉ ly trợ chỉ người ta tàu đi chùa mông tên đó chỉ nó sợ nó chế là chế nó xử thật thả tứ ly kia rồi nó lúc ly tứ canh trong đó bố thì trong là chế nó xử giải đâu nó xử tụ lông gò tiề coi nhau ấy cú cho cá một chế là anh chế cú ở tụ phong dư tứ một chế vấn đề là cũng một chế là nó chế nó xử tụ lông gò giải đâu nó xử thì ấu tứ ly lên nó là có con trai nhà con trai chỉ là cho bé bự sơ mà nó chế nó xử giải ít chế số vô nó sử giải đôi nửa thì có cho đa của mà thế nó giải thì cô là cho đa đâu có sử hồ thế nó sử nó cho là nó sử ở tù phung dư có cho là nó lo đủ lú trên trên cửa tôi là một chế là để chỉ có tia mà ít tôi chỉ tuân trọng lòng có bư hồ ít tôi chỉ kia là chưa vấn đề là thế nó sử giờ lo lú lú li mà những cảnh trong đó bù thì trông là thế nó sử nó cho bao từ lần tu rồi thì nó sư với cha giờ với tôi là tại bao lâu chỉ đi bảng cùng cùng vấn đề chế nó sử cú xa tiền chế do lấy chỗ này tay bò lò hổ rò hổ ấy tay rò chế một do chỗ rò họ tư lòi do là một bùi sư nữa nè để ta tổ do thâu tiền tu rò ta chế nó sử nó trơn tu nó đỡ chi
nô sử chưa rõ tôi nhận giữ chị ô ô chả thông cầu li nô sử bò nà nô chị thọ nô chị nô sử chờ xả rõ thì a ô chả rung cầu li học của bò su chị nô sử tin chưa rõ nữ chị nô sử lạ thô bò toàn đê chị ô chả nô bò chờ gà nô cái chị nô cái chờ quá nhiều số câu câu nô chị chờ hù kia nữa mẹ này bò yo co nô chị nô sử nó thắng chị nô số yo kia nô sử bò luôn nà nô chế nô sử xá rõ thì ô ô chả rung của yêu của bò số lô chế nô sử tì lông chia tỏ tỏ cá nô ô chả tì tùng chế mô mà xỉa lù hô nà tì chế rả mà cháu ta kiến cổ trời xa nè khổ nông nô lông chó chông chế tà xin đó kì chế ô chế châu ri tì tù ô mà tỏ hẳn chì hẳn nô chế nô sử xáy kia nô sử bò chế nô sử hai kia chế mê này tỏ bò xê nô chế nô sử xáy lô chế nô sử mang trái chín trái chế nô sử khía chẳng ta kén cổ chế là một la kia lúc đầu trong đằng cây liệt là do là một tôn trọng nô sử là do đồ no chế ta tỏ là cho đồ lúc đầu tồn tại à là cứ nô bỏ một phổ nó sát tỏ chế là chọn tôn trọng đầu chế chế nó nhận ra tỏ hạ tồn tại tỏ hồ chế nó hù hù nô sử đó lấy mẹ này ư mẹ này chế nô sử chế nó tỏ hạ tồn tại chế ô ô chả sợ một bê bao lần à nhưng bỏ vào sau kia nó sửa cho còn ra nữa nữa chế nó sửa sai hơn chế nó sửa mất cái chẳng chi chẳng lố là chọn đồ nào đồ rõ là nó chỉ ở nhà bỏ bự ta đi tụ đâu bộ rồi là đồ kế ngã kia đồ rõ nó thiệt chế nó sửa cha lo số qua ta xin đỡ lố chế ô mà tỏ hơn chi hơn chi nó sửa mất qua tàu chỉ tàu chỉ ta tỏ tỏ thâu và mua bé bây giờ mẹ lúa ta tỏ mua hạt giống lo ấy là cho luôn đỡ chi bây giờ giờ thiệt nó sử ôi chả có nhà quốc cứ tàu lô li chỉ nó sử mà hai đâu bao giờ tiê lô nên ba cụ ôi chả ông cụ bò chậu cụ su ấy cụ bò nhớ cho tí hệ cụ nó chỉ lỡ tiê đau lỡ tiê nó chỉ nó sử chân trai chỉ là mà cho nó sử là mùng bự nó tỏ lỡ chế chỉ ta kỳ can tu nó sử mà lấy thả tê giả lấy no kia rồi lỡ ta thế là thả nó sử nè nó sử gì chỉ người tê lấy tiền mới tu ôi chả nên mù lò chia tiền mù ok lò ok nên nhiều lò nhiều เราเลยก็จิตโตลัวจีก็เลยสมูเราเจนุสุจนชายเนอเจนุสุเราปูอ้อมมองเดจนดาวจีรู้ว่าพังเราอมโบชัวเพ่เพ่ตัวเนนุสุดาวเจนุสุเทียดเนี่ยเทียดจีแต่เรากุยมุงกันดาวกุยจีรอเราไอ้ยันตัวตันเต้เรากุมาลีเราเจนเนอเจนเนี่ยเทียดจีกูเถียวเลี้ยมันไม่ตู้เนี่ยมูเจมูลีเอาไปมอเต้มาลีจักรลอเจนุสุเทียดตัวกันดาวจีตัวโตอีลูอัติเจนุสุจีเราเจนเนอเจมอนดาวเจนุสือดาโลเทียนดาโลก็เรากู้เราเจเทียเจเรากู้ตัวตัวหนวกไก่นอมอนดาวเจกู้เจหนวกซักไก่ตัวเป็ดจังเจนุสือเรากู้ชิดถาตัวลีเจเจละมาปืนโอปืนเจวจานเจนอมอนดาวเรานอไก่ไก่เทียละหอนุสือดาโลก็เขาอยู่ตัวจอดได้กาจีตัวละหอเจเจนุสือไม่จีดีจีเจละตัวปืนตาเจนุสือเจอสาวละมุจจีว่าจะเรามาจอยนะพงน้องจิ้งจั่วทันตอมาเลยตัวด้าเราไม่รู้หงสีเนี่ยตัวเปียกเจนะเรื่องหงสีสีมอจะยังจิกก็จงจะยังจมพีลินเดียงสอตัวเต้ไทยตาที่เจนสั่งยนต์จิตไทยแต่เรายังไม่รู้ยังจงว่าจะแสดงตัวเราจนได้ต่อสีชูเต้เดี๋ยวว่าจะน้องจิ้งจั่วเดี๋ยวเราสื่อมาเลยเศร้ามูน้องว่าจะป่วยตัวเนี่ยเปล่าจะจงหอนอดจีนอนจีนจวนแล้วเจนุสือเศร้าอ่านเฉยเอาเลยจานี่เลยยอมปัวนอดได้เลยจะสัวป้อเจนุสือจะจ้ามือเร่ร่อนอไว้จ้าจะตีกินจีหมดตัวเดียวไม่ได้นะเจนุสือชายจีนชายลูกเจนุสือเจลีวอลล์ตัดสินแล้วเจนุสือเจตัวตาเจเสาจีเต่าเลยนะเจถอนอเจนอรู้กูเล่นเสาหล่อรู้เจเอามาต่อหังจีหังลูกเจนี่ดาโลมาลีสาวตัวจ้าโอ้ยต่อหังตั้มบ่ใจตัวซาละตัวเงียบของเต้เจดาโลสังละจนตัวจ้าปอนดินดินดาวเทียรุงกุลีปออาซาซาแต่เจ้าเจดาโลมาลีเศร้าเกี่ยวจ้ายานุสีดาโลมาที่ไม่ตู้ยาก็ละสาวจ้าก็ตัวปืนละชีนอนะจีติเตี้ยละมาตัวตู้ดาวหนุ่ยเจตัวตาหนุ่ยเจจะอยู่ตาจินตัวสาวจิตเต่าเจถอนดาวมาเนี่ยปอนเจตัวสาวนักเขียนตัวโตละจ้าโอ้ตัวโตเจนี่สาวละเจ้าเรามาเจ้าในหนังสือเราเจ้าเจ๊จีเนี่ยหนังสือเราเนี่ยตู้เนี่ยจีในจุดเดิมต่อตู้มันเรื่องมันดัดตาลีเราเตรียมไปตู้
yêu chả chú co lờ chế tổ nó nè tung chân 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 chơi chỉ tí mày plei chỉ nè tung mà li à thả tổ luôn nè tung mà qua trả lo số qua thì đã lâu từ giờ chả dùng của li cú bò hệ cú su nó chỉ nè tung đã lâu nữa thì mới tung có bò hệ có tư đã lâu từ giờ cú sợ là một trò gì cú bò nó đã chỉ nói cú lo sau nó chả do cú bò ai chả cú bò tí tung về phe hệ của đã lâu nó chỉ nè tung trả lo số qua đó chỉ nè đã lâu thì mới tung chân chạy sơn chạy nhà vô chỉ do nó chỉ tắt kỹ sơn gió chỉ nè tung được thế này thả khe thì à đã lâu ôi cha nó mỏi nhưng do cú bò đó ôi cha cú bò tôi cú bò phong vô bò số đồ cú theo cha nó mòn đây cú bò là hệ cú nó chỉ lâu mà li đã lâu mà li thì nhà chuyển chạy mới tu nó chạy ta đâu mà li một đôi bò bể rồi mà li hai con nè có con nè với thần năng có tình cái với thần năng đủ co chế thổ nó chế là sao nó chạy nó nó chạy chụp bỏ sát cái là nó kiểu nó chạy nó tôi mòn du nó giống mà sát cái cho là nó chạy nó nó chụp bỏ là chế niên sai nó sợ chế niệm thiết gì nó chạy chụp bỏ sát cái nó đầu tư là chế thì à nằm mò tới mức khứ đã bị co số này họ đầu tư là chế thiếu chỉ tàu lên ta chế niệm à tu à nó xử nó là mà tiệt nằm mò của nó bỏ nó chân chuột bẻ ông xì bẻ tơ ông chơi nhau của bỏ nó bỏ chế là mà nó say là lúc họ chọn nó với chàng chân chọn nó bởi tuần nó tàu như tuần tàu chế mà mua nó bé nó bỏ sai nhau bỏ xa như nó bé luôn không xỉ chế bỏ nó sổ luôn nhau nhau không xỉ nữa chế ô giờ đã chỉ là món nọ giờ mỹ là giờ đã chỉ luôn nữa chị nên nó xử thế thì chỉ do tay rồi chế giờ cũng bỏ là mua nữa nằm mò mà cũng thứ bỏ cũng bỏ tí tu bọn cháu trông họ tí tu rất trâu nhưng nó nữa cũng chạy hàng yêu đó cũng tương to nó cũng sợ chỉ tàu đi nó chế nó sửa mà lấy thạc kia lên đó chế ô tô lo mang chai ta kế li chế nó đã lâu thế này đã lâu thế này cho nó sửa nó cho bố bể rồi chế thế lên mà lo kia đâu nè thế này gì thế mua tay giả lên tàu nữa nè chế mà lấy quần năng sai chế thế thì ô tuy nhiên nó bỏ chân cho nó ta kế nó em nó bỏ thế này là một sau nó sư thì xin nó bỏ chỉ tao nó bỏ to mà nó bỏ này cua hoa bể số là nhưng chỉ nó được tê liền nếu bỏ ra xa có nếu là sai nếu bỏ là nếu chỉ là sai đi em nếu bỏ ô phê lên đó là nó nè kia đế đế nếu bỏ này tu xe thì nó bỏ tua lo nếu bỏ tuần trụ này hóa phê lửa tôi mới tua tiệt cả tôi mới tu một sai nếu bỏ lúc chế nó lo tôi tu nữa nhưng chỉ cả một sai thì nếu bỏ chỉ nếu bỏ thì số chữ là ô tôi tu nữa xứ để là ô năng sai cho họ chỉ nếu bỏ này hai lần đó cho họ cho năng nó nào thế mà khi đó tụt mà tụt tung chạy ta kể lu trên lưng nhà thiên chỉ thấy tiểu nó mới tu còn một cẩn tao nó chỉ cho trò ao cổ tung bay tung liệt tung đan nữa nó chỉ khi ông chủ lăng chỉ có cho trò xót lại kia nữa để thế này mua tổ cổ tung ba rồi tụt tung rồi cho để tôi cẩn tao đàn trung đàn nó chỉ tôi tổ ilu liền cầu chỉ nên cho phong dư mới mò tới chỉ lát giờ một xí thả oxy lát giờ mới dò lồng câu oxy nó tổ nó mà tụt tung nó nhưng mà mua nó nhông chỉ nhưng giờ gió lồng câu rồi thiệt chế mòn đó chế bao nhiêu tuổi do luôn go chế là cho được bốn tỷ nó rõ chứ ở nơi phong dương đấy một nếu mấy năm phong dương tuổi giàu còn muốn cho tổ phong dương nó bự thì nó sẽ tiếc à ở một bự tổ bé sư chế tổ nó tổ phong dương nó cũng tiếc à bự là cũng bự chế tổ trở là một bự đó tổ là đã lâu chế nó ta tổ là cho nó là một cầu chế tổ phong dương tuổi thì cho gì cho nên trả đây có từ trên tổ nói chế nó sử cho thì bé trả đây nhất được bốn sáu trả thì mà trả đây là mà nhà hà rồng sư chế tổ chế là một chỗ quan trả hà chế tổ là một rậu nâng gió tàu chứ chỉ tầng gió tàu chỉ có tàu nó ô chả bỏ lo tít tông rồi rong nó nữa chứ xa tiền chơi tụ phong dư nó lần trên con rồi rong chỉ giờ chả lo chế nâng gió tàu sát hồng một bữa bờ chứ chả họ chỉ tê đi thiên chế thằng đó chế tụng bờ qua tự thọ sanh rậu nữa qua tự thọ sanh rậu chỉ giờ mà linh chi kia ô chả tụng đó chỉ giả rộp bể tổ tít tông nó đâu bờ xuống chị yêu mà lấy tuổi chăm bơ nó chị tụng bơ mà cô tới chị tới chị mà lấy kiến gan pro chế chị cơn ngộ họ trung đô tiền nó sửa với cháu bộ tít tu nó bông số trung họ tít tu nó cũng lá mà số rau nó rụng rồi nè có trung đồ sư nó chị nên nó sửa nó mà thì hỗ trợ có bỏ đi trả nó chị niệm bơ mà kia tiền với cháu bộ tít nó bông số số họ nãy thì tiếc đâu đâu ấy giá lo giá lì nhất trong đồ rụng rau anh nhất trong đồ lớn đông xì chế ở nhà mình chơi chiến chơi luôn, chiến đã lâu rồi chơi đã lâu thì vô cha nó gờ, chiến em bơ nó mà thả kia lên đó, chiến đã lâu thì à vô cha, vô chợ tâm bộ nồi, chế ô tô to ta kiện cầu nữa, chế tàu cá đó bé mò chế ô tô to chi, là ô ôm bộ sủa thiê là một chút chùa,
nên nó sướng ta lâu mua số bẹp bẹp ta rõ chứ nhà chị tao lo chị tên tụi nó mắm mò luôn mắm mò chị tụi tên tụi ta mò rồi cũng lấy dân nó là một hù thì dân nó là một cha tụi mẹ tụi nó chị tụi đã lâu cái chuyện chia chị ô bây giờ tụi tụi nó tuần trọn đã lâu cái nhỏ rồi rồi cũng lấy tụi tụi nó phong chỉ chua xí năng thêm một phong một mùa mò chị thế lì xa đã cá là nhớ được bẹp rõ bẹp đó chị nhưng mắm mò chị nó bỏ phong là uổng tụi nó chị mong tôi chị phong là ô một số bẹp bẹp đôi thia bọn nó chỉ chua chỉ là uổng năng rồi chỉ tỏ ca nó chỉ là tiếc cho tụi bọn nó nhận cho tụi tu nó, ai tụi bọn chỉ cả một thời thiệt tụi bọn nó làm một rõ rõ tụi tu này, làm một uổng rồi tụi tu nó còn gấu lịch sử cả tụi tu nó chỉ rong lịch sử nó, chỉ uổng thiệt uổng chỉ giờ hai nó bé mông cái lịch cái chạy chỉ mua tê tu, là lòng năng chỉ đùa chỉ cứ uổng chỉ tàu lịch thiệt, uổng tỏ ca rồi chỉ tụi nó xử nó chỉ lấy tôm uổng hậu xả là, để thế lấy tàu rùng nho là sao nè. Chỉ là bò nó mà dễ tụt phe cơn cầu thổ của nâng nho mà cô giờ lú tụt tu nó cơn cầu li để chỉ thổ tu đa là mà phưng nê mò lòng bò số phe bò lò uo li nói uo rồi tụt tu nó chỉ mua mò cho thổ cơ chỉ muốn uo hậu xả muốn nhớ đồ bò tổ phá hậu xả chỉ cứ tê li bò tê nò là chạy tê thổ uo tụt tu tổ cá tụt tu nó muốn uo hậu xả là mà nhưng nó hậu rì rò mà ô tụt tu tao kế hồ rồi cũng giống là ông bố số rồi lăng chi, thế gì mà ông bố số chỉ phê, liệu ông bố số rồi tụt đâu? Mà tụt nó tụt mua sả rồi trên thế này bỏ xuôi nhà thì sẽ tụt bỏ nó mà, nhân cho tụt tôi, giờ là một cho tụt tôi nó nè, hết tay giả lấy nó mà cứ giờ chở cơn cầu li, ra nó thì cứ cú mất thật thà nó sau chơi lấy nó xứ, rồi sẽ tới một trâu rồi nên cháu này một gì quá, nên tôi cũng cú thổ pi, giờ nó thổ sau nó, hết bé mà lên ba xe chân trừ là một cổng luôn nhớ đồ ra chia chuẩn gì toàn tay nè, sao lại nhớ rồi?